Wena mnqondo wakho ukuthi nasani sohamba usayina ama-artist anezihama yazi ama-artist owasayina anezihama ngemali kabani asana usayina ama-artist anebhikini ezinkulu anepeyinti ezinkulu what's up? Inkosi ndiseyandifonela ngathi phelelwa bubomi ndive kwakula kholi ibingathi binetronki ndlela yembi ngayo ngathi idonge ethwala ispoti ndlela eshwabeneyo ngathi ngamasende buso bakho mncinci ngathi kumphambili wekubhensi njengomsunu wotevetshe qalelo ushone lona buso nesibhejeje sunu wakho ubhase uraphi ngathi utyiwa inqele bathi ndimbi sunu kabhitshizi usuza kupaphatheka intsimbi ungedonko netiphi buyele kunkosi ngathi sifombo se-tv chari yakho imbi nobe bisisibhani bengasoze ndifake sivi kwabekhaya kugcwele isiti kapudolo lencipipi mnqunde kwekwe utsho ngefititi uthi ndingubherhi kodwa uhluthe yifititi yami iflow sesiphithiphithi andilili kwirikwiri njengobuso omndivindivi ngathi ubethwe ngamanqindi undiphenga nge-5k busi ngathi iplate qalele nogasi ngathi ihagwe enxiba iskate wasineka utabhitshisi wadincanci nesititshisi qalele noshoni ngathi uqhunywa zibhiskits am the gucci you dickies ndimuthiko ungandiphikisi ifuna into engapha umsunganyoko ungaphindisi futhi andithathi ne-2 weeks always on the mode that to drop a fucking piece Nkosi suck a dick kwakundiqhela hamba sim I just saw me on the post mnqunde kwekwe usisnitch gotta post me cause I'm lonely bendy broken ngena phone but I see these niggas phony or these niggas on my dick man you gotta suck a dick cause I see you as a bitch never try to be my homie cause you just a piece of shit usisibeleko semfene mnqunde kwere usisibhukubuku inhloko ngathi livukuthu